Azul, aslama. Dɣa aql-aɣ nuɣal-d ilindi d useggas akka, aql-aɣ d timlilit n lxir. Suref-iyi kan dɣa, ma ulac uɣilif, acu kra akka d-tewwiḍ ass-agi, dɣa twalin lɣaci, dɣa t-id-txedmeḍ, ma ulac uɣilif, ar ɣur-m asiwar. Tamezwarut, ɛeslama-nnek, merḥba yes-k ar taddart n Lmaɛtqa, la commune n Lmaɛtqa. Nekkini xedmeɣ ṣṣabun-agi, ṣṣabun ubali, xedmeɣ ṣṣabun-agi n zzit aqdim, xedmeɣ izerɛen-agi n teslatin. Dɣa waki d ayen naqala iruḥen yakk lli, waki iruḥ akk. Heureusement, Allah ibarek, han tellam, teṭṭfem ammas, ad d-yuɣal. Waki i teslit n zik. Sxab, sxab. Waki am teqqen i teslit, ṣafi, atan tban tislit. Fehmeɣ. Waki d izerɛen n teslatin, xedmeɣ-ten akka. Ttnanuɣ tiqlaḍin-agi, ṣafi, ilaq ad teddu teqlaḍt-agi. Xedmeɣ-ten s wigi dagi akk i ten-xedmeɣ s uɛeqqac-agi. Suref-iyi kan, bɣiɣ ad k-sseqsiɣ. Waki mačči d abali, ternuḍ-as lpuṭas, non? Sɛnuɣ lpuṭas, aman. Aman, laya. C'est naturel. Xedmeɣ citron. I wacu akk yelha? Yelha i kullec. Yelha i ahat aṭas i uglim, i uglim. Wagi zzit taqdimt, wina d abali. Yelha yakk lli, ulac ay produit. Nekk i ixeddmen. Taẓult. Xeddmeɣ taẓult akka daɣen, d taẓult n zik. Teqbaylit n zik, wagi d ccbuḥ n zik, maquillage n tmeṭṭut n zik. Zik, akka, akka. Tabaqit-agi truḥ daɣen n zik. Xeddmeɣ-tt daɣen s uẓru-is. Nniɣ-am aẓru-nni ansi t-id-ttawin? Ttawiɣ-t-id s Aɛraben, ttawin-t-id si ṣṣeḥra. Teddzeḍ-t, umbeɛd tessewwayeḍ. Teddzeɣ, ad ssewweɣ, ad teddzeɣ, ad s-rnuɣ akk les doses-is. Ayen i s-ilaqen irkelli, bucka ad iwenneɛ. Ata wayen xedmeɣ. Ad s-yaɣ akk dduzan-is, leḥwal-is akk, ad d-iffeɣ d taẓult. Imi tella la couleur, ṣafi ttgeɣ-as nnila, ttgeɣ-as akk leḥwal-is, tella d tamidadit, taberkant, tazegzawt, taqerḥant, ddwa. Imrewlen-agi daɣen n ttejra, ṣafi s wakka txeddem daɣen kihni xeddmen. Kkseɣ si ttejra, ad ten-ṭeyyeɣ akk, ad ten-xedmeɣ d imrewlen. D afus-im i ten-ixeddmen? S ufus-iw. Ttjur d ayla-w, nekkini xeddmeɣ s ufus-iw. Akk ayen akka yellan dagi s ufus-iw akk i t-xeddmeɣ. Dagi d zzit uzemmur, non? Ih, isura-agi daɣen d nekk i ten-ixeddmen. S ufus-im? S ufus-iw i ten-xeddmeɣ. Zzit-agi daɣen d ayla-w. D nekk ara tt-id-yerwun, d nekk ara tt-ileqḍen, d nekk ara tt-id-yawin. Iḥbuben-agi daɣen n ttjur-iw. Daɣen tagi d tazart. D tazart. Ujenjel daɣen akk ayla-w. Ujenjel yettban d aberkan. Daɣen nekk i ten-ixeddmen, ayen akka yakk yellan dagi, s ufus-iw akk i t-xeddmeɣ. Dɣa ma ass-a, dɣa lɛafu d igerrzen, imi dɣa, leḥwayeǧ akk n zik, iḥbuben n zzit, n zik akk waki. Lḥaǧa uqbir yakk lli. Waki, ata rriɣ-t-id akk lli, akken ad cfun medden fell-as. Qqimen tura akken ad yecfu fell-as. Mass, dɣa acu ad d-tiniḍ i wigad-agi d-iheggan akka, Iheggan akk tameɣra-agi? Anɛam. Ad sen-iniɣ ɛṭat-ten ṣṣeḥḥa, ad sen-ibarek Ṛebbi. Ssawlen-aneɣ-d ixeddamen akk, kul yiwen s lḥirfa-is. Ad sen-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa n tzemmurt. Ɛṭat-ten ṣṣeḥḥa. Massa. Kenwi daɣen ɛṭaken ṣṣeḥḥa, sɛeddiɣ sslam. Sɛeddi sslam, ma yella dɣa aql-aɣ. Imawlan-iw, ili Saduq, akken llan, meẓẓi meqqar. Ad rnuɣ akk sslam i Ugni Kufal, anda lliɣ. Ad sen-ssiwḍeɣ akk sslam, kul yiwen s yisem-is. Kenwi daɣen ɛṭaken ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Massa, tanemmirt. Tanemmirt.